kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Beto batole, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Lulendo batole, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Oh, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Tata yo, kuna fula. Mu lulendo bakwizila batata. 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 Mu lulendo bakwizila bamama. Mu mazulu, yaya, na bayeto, tunamonana. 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 Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Yenge. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluvene. Oh, yenge kieno. Oh, yenge kieno, tuluveni. Balongo, tukubamane. Ngeta. Tubongele zimbuka batata na bamama. Tondele. Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Dibundu dia balongo nke! Nkembo! Balongo ti! Tiya! Tukubamane. Ngeta. Eka batata na bamama, yi ni ntangu Yi ni ntangu ya tweka songa mamo ma tubakiri, tuka mu kimona meso, tuka mu ngwilu za makutu, tuka ku malo, nsangu zazo, ni zina tweka songa mu ntangu eyi, buna batata na bamama tusileno lemvo. Tutondele. Balongo tukubamane. Ngeta. Wirikila pi. Nsangu. Eka batata na bamama, lumbu tia wuti tiena lumbu tia mansuka ma ngonda. Lumingu lwa mansuka ma ngonda, ma tubundanaka ha mbongi. Mu kenko ditariri timvuka tia Amicale. Ni dina tizi bundana vava. Amicale ni timvuka tia sa yonzeka mfumu Bitsua kuna Mbanza Mputu. Mu kenko dia babo Bereti, Bakondo, luzolo, peleko kintwari mu kiwisa, balombo bâ natio. Yandi ni kamona ti kani, ntangu eyi, wubeleke, twakutika, twakutameno, tayirikeno diambu dia wuri, diambu di bo ditusarisa. Mu bungu ti bo tusebu, bo tunata tio ku mwatu mu kilongo, batukengi, busebu, basiri buna kani, na kani edidi kwa. Mboko mpe, bambuta mpe, bo batamburi, bakaka be ko babayoka zinzo, bakaka be ko babakala mu makanda. Ni dina babo, ni bayonzama, ntiangu mikunga miamio beri nokaka, mieri nokaka, beri tâ ti wakondo kanda kota kwaku Amicale, bungu ti Amicale, ni mo mweti tidimbu tia kintwari, tia kiwisa, tia luzolo, na kimuntu. Ni dina batata na bamama tuyonzamane vava. Yeka beto bu bwana supu kwa tulabiri, bo tuhana kwe banga bungu, batwarisaka Amicale buna ko bansweki zulu kwa beto. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, manzele, eh, ya, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, manzele, eh, ya, ya. Wakondo kanda kota kwaku Amicale. Eh, ya, ya, eh, eh, manzele, eh, ya, ya. Amicale ti. Tiya. Ku Bitsua ti. Tiya. Matondo mamingi batata na bamama. Ntete mu disonga, ndiena tata Nkumbu ya Nkumbu. Ndiena musi Mbembe, mwana Kwimba, mutekolo Mpanzu, mutekolo Kwimba, nsweki wa Amicale, muntu wa lusulu ya kumi dia mina, buna batata na bamama. Nsangu ze neto tukubikiri ya, ka nsangu zi, tata nganga bangula zo zaza kulu. Nsamu wu tatu tala wa nene, peleko nsamu wa neto wa wunene. Fwa tudiri dia mfumu Bitsua. Beto tudiri fwa dio, mfumu Bitsua ke tuta mu tula. Amicale ke tuta mu ye tula. Bongo batêle ntangu yi, yifinamane. Nsamu wu, si toma wutoma, si beba wubeba, ni beto, ntete twe mu Amicale tukwizaka mbongi. Biabingi, biabingi bita ma tombana. Cotisation ze ko tazonzela. Ngati nsamu wayoka bubote. Mikanda mie ko tabele kwe kotise, tabele kwe lombeke, ngati bo miamiakulu mia singana mu niveau administratif. Nia luyalu. Ka kubandi nka ku musu. Ka batêle ntangu yi, finamane bwisi wa mambu bo. Tiele. Beto ba amicalistes. Peleko beto bisi Kongo. Beto ba Matsoua. Ni ke hana tutelamane. Buna wubeleke, mwana batâka mu lumputu, on doit mettre du sérieux. Ka nsaka ko, mfumu Malanda babwinga bwinga ta wa bangumuna, kata wa songa mu mbazi. Nsaka ziwiri. Bungu bu kwiza tambula nkumbu Matsoua, ka zena nsaka ko, yandi kasa nsaka ko, mpasi kamona. Wabatêle ha bantu beko, bawonda, batimuna mu nkumbu andi. E beto bantu bo, bingula tubabingulaka, zangula tubazangulaka. Ka batêle ntangu yifinamane, ni mu zolo tâ ti batata na bamama, ti tatelameno, taseleno salu tia mfumu Matsoua. Fwari tazanguleno ro. Babingi, babingi bata ma kela nsamu. Bungu à la base association Amicale, bavukase mabanza kuna mbongi ya Bukonzo, e mbuta muntu zietele kuna Mputu. Beko babundana. Ka baka ba Congolais ko. Ba Gabonais baba ko, babingi baba ko, ba Camerounais baba ko. Donc, ni mu zolo tâ ti association Amicale, c'est une association internationale. Ka yena limité kaka ku Congo ko kani. Kama mwingi yena. E nsamu babingi bata ma wa kela. Beto bu twena bisi Kongo, beto bu twe ba Matsoua. Buna ni bunsungu tubeno sa, ngati malaki meto mayôka bubote, e ngati mpe batutambula. Bongo batata na bamama beto, twe ku biro miamingi, miamingi ta bwabana mio. Mfumu Malanda miamingi, miamingi ta bwabana mio. Kâ beto twe ku manima Mfumu Malanda. Si ka tutelamana na tibakala ko. Ntama banza mpasi bo zibwa, e nsembolo mpe bo zitelama kati dia beto. Buna, meno bu bwana zibula kwa nziburi, kâ mbuta nganga ni yandi, bangula miamiakulu mitatu tala mu ntangu mo. Ngati bo bu tuduka mu timoko mu, bu tuduka mu timoko mu, tia Amicale, faut muna muntu kaduka na tima. Ku timoko ku tubele tia Amicale, na nsamu wutatu tala, mie bazonzele, mie baturi ha mbazi, mu bungu dia beto ba amicalistes. Avo bakubakisa, nge beni tekela na tima. Na tima. Buna batata mama luku ntina lemvo, butanganga, kusuni kubeni. Dibundu balongo nke! Nkembo! Dibundu balongo nke! Nkembo! Amicale ti! Tiya! Ti! Tiya! Matondo mamingi mbuta za bantu, kwe batata, kwe bamama, kwe bindende. Mbunze na nganga badila nze musi Mbembe mwana Ngoma. Kesa nsweki kwa Amicale mu kimbangi vo ntwalusulu ya kumira mina. Batata na bamama, tata nkumbu kwandi telo, tumubanguna kwandi mono. Mbuta muntu. Amicale bwa bwingi tuzonzele yo. Bwa bwingi tukabasane masonsa mabanza bioka biabiansoni. Bwabu bu tuka ku bikisi, kolokoto, tuka ku pratique. Pratique ni ye, ni exercice ya yinene yi tuheni mfumu Matsoua, kizame kena ku beto. Kamba beto ba amicalistes, kizame kini kia. Abe nunga tunungo, abe nunga tukondo nungo. Amicale date zi tatu, bitsuku bi tatu, tukembesela yo. Kia le 17, vendredi tiba. Mbo tudiata kitindu mu avenue Matsoua, batâka ti marche. Bonso bo disaka bakukulu beto. Bu tutuka à Kafra-Tankewa, na tela centre sportif. Ya zandu dia Tankewa, zandu dia mpimpa dia Tankewa. Di bata nkumbu zandu dia Tankewa dia mpimpa. Ni wo tubatikila, na tela centre sportif. Nti tubongele, ti tini tio, mu bungu nti avenue yoyo, mu kima tia mfumu Matsoua yenina. C'est pour commémorer André Bernard Matsoua. Tia tubongele avenue ya wuyo. Buna bu tudiata mu bunkete. Kâ, mbo tukwizi bonga, ntangu ya mwa banda, ba 14h30, 15h, hein? Yo ni ntangu yi tusa marche yo, mu bungu ti, tabi mpe, tamanisa bwa tia. Mu bungu ti, luyalu mpe bwe mpe na mitieno miandi, tasisa mpe luyalu. Tubatikiri ntangu ya mbote, ngayi, tamanisa mpe ntangu mpe ya mbote. Hôpital ba 15h tubatikiri, ku ba 16h30, 17h, tabi twamanisa bwa tiri bwa tia ngati, bunsungu bwabâ. Kio ni kilumbu kia vendredi. Kilumbu kita landa kia mwari, samedi, le 18. Bonso bu tatêle nti Amicale ka yena kwa ya bisi Kongo kwa ko, ka yena kwa ya beto bangunza kwa ko, ka yena kwa ya beto bamentele ko. Amicale ya bantu babansoni, mfunu tio bakatelamane, muna nkanda ndombi wawonsono. Ena mu lungisila budede makanda monsono ma mu nza, égalité des peuples. Wuni musamu ka telamane. Buna beto mpe, centenaire yiyi, ni mu turisa Amicale, hana bandu, yana kabatikiri mbuka mu zaba ya, zangula mu kwenda mantwala. Buna, kilumbu kia mizole, ni bu kele ku ba makalaka. Mbe mpe wakatêle mpe ni beno. Mpe kwa kumva wabatêle. Ti mbandu ya wuyi, Amicale ya bamisongi na mama kuna ku mabanda, ku mamba. Ka kwele ntangu, kwele nza, ba makalaka bonga ba, bonga musamu wawu. Aka, timbangi mpe timoneke. 100 ans, mvula nkama, centenaire. Aka ni bo ka tutale. Mfumu Witsua, babingi tumukembesa. Le 13, 7 janvier, bu tumukembesa. Koni ya manzo, bu tumweni kani. Tubaduka bwabwansoni. Buna, kilumbu kia mizole, ni tuwenze ku ba makalaka. Ka ba makalaka, bawu mu bangula kwa musamu? Kwa kutukwizila, beto babansoni, wa bakalaka, wa kondo bakalaka, beto bansoni, twiza kweto, wa bangunza, wa bangunza, beto babansoni. Ni bo wuta matola, kana wo tina, bulumbu bakalaka wukwiza bo kani. Bo ka babangula ku matu, ba makalaka? Bo ka bakwiza, ni nsangi, na makalaka, na bo ka babansoni, beto bansoni, twizeno, twawa. Le 18 ya wuyo, samedi tiba. De 10 heures, en serait ya ba, de 10 heures à 15h30, 16 heures. Mbo tuta nwana, bwa bela bwa wubo. Tono ntangu ka nsuka, ka bu tunwana mutu, mu dilakatisa ntangu za wuzo. Donc de 10 heures à 15h30, au plus tard, 16 heures. Tata kwa de 10 heures à 16 heures. Kwe yokela. Bu tabaka rectorat. Ata tabaka rectorat. La DEC. Bu tapusa matu. Mu kwenda bune ni rectorat. Mboko ku sambila lumoso, ku gauche, ini mwatu de kwa ko. Bibliothèque ko ya makalaka ya, c'est-à-dire, bibliothèque universitaire. Yena. Bibliothèque ya université ya Marien Ngouabi, ni kuna basila kuna kati kuna. Salle yena nandi, ni kuna tukwe sa yokesela. Mbongo nanti, bu tumweni ti, tia makalaka tiena. Eka bo, tia bela mpe, ku nzo ba makalaka. Na ku balundilaka mpe mabuku ma makalaka. Mu miyokela kuna, mu tutsoneka batsoneka, tusimba bia sisa kuna. Ngati mbandu ka mbandu, a musamu tama tswe, mabela terelaka wo kuna. Bibliothèque, ni mu kulundaka mabuku, tia tusiri bawu. Kilumbu kita malanda, ni kia lumingu. Lumingu, bu tomo tala beto bangunza, kola tala région, ku mantwala yi kwizi ba. Mwa ta tiri, timpeve kwa tienina. E timpeve tia beto mbo tiena, mu lusansu. Ngoma, matinu, bio ka biabiansoni. Batêle ti culture. Buna beto, muna lumbu tina, ka kusambila ko, ka kubangula kwa lusansu lweto mu matinu, mu ngoma, na mu boka bwabwansoni. Journée culturelle. Dimanche 19 yina, journée culturelle yiba, en l'honneur d'André Grenard Matsoua, na boka bansoni bafwa mu musamu ta Matsoua. Buna mbo tusambila ko bo babansoni, mabundu mamansoni, ba catholique, ba musulman, ba protestant, ba salutiste, bo ka babansoni, ba zéphirin, bo ka babansoni, mikanda mia tama kwe se invitation, hein? Za tawiri mwana sa, tama kwe kotise muna. Buna mitu miawu na chorale mbo zi kwiza ku bo bakalenda dia kwiza. Kintwari tubeno, mu kembesa mfumu Matsoua, mbungu ti mfumu Matsoua, muntu weri wa bikalu biabingi. Ngele ni zabela, ka kumusukisi nani kwawu, moko kumuzabila, na kumubongela, eka neke, buna, mbungu ni dia wudio, tusiri ti, kani, nge ngunza, bawu, matsouaniste, bawu, bo ka babansoni, ba musulman kansi buna, babewu. Ngatu ta mulungisila bunene bwandi. Ngatu ta sompela kimpeve na kinsuni mu buna bu keriri. Ka vula vula, mu mbandu mu, ta songa bunene bwa bumpungu bwa mfumu Bitsua, bu lembo toma zana ku bantu babansoni. Woni bungu lutaba telamana. Bonso wa tuyuriri ko tabele ku la télé. Ah, bungu, mbo ka Amicale buna buyeri, mfumu Bitsua watelamana mu nwana, kanda ndombi na mboka bansoni, na mitoto mieto. Mbo ka ngana beno bubu ene, kanda. Beto bubu, nsalasala. Mbungu na nti, bamfumu batelamane, na bo babansoni, mbungu ti mu kinkole beri. Ka bwabu, ka tusila mu kinkole ko mbungu ti, beto bandombi tukata, twasa makata meto. E ka bu bwabu, bonso busonga mfumu, ni ha mbongi, mu fokola masinda ha mbongi. Mu duso, kaka kitini kimosi, kitu kwendela ku mantwala. Buna mvita ya bwabu ni bobo yenina. Amicale ya bwabu, vision yena nandi. Ni mu sa unification ya lusansu lwansoni, unification ya civilisation yayansoni. Ni mu sa restaurer. Donc la mission de l'Amicale aujourd'hui, c'est de restaurer l'identité civilisationnelle négro-africaine que nous avons perdue et de la promouvoir de plus belle par rapport au siècle que nous traversons, notamment le 21e siècle. Twakarisa lusansu lweto, e tazabala bwabu sena lwa zangula na mbandu yiyi yitokena. Yo ni mission mena Amicale ya bwabu. Buna, batata na bamama, mu bukufi ni bwabu. Mikanda ku luyalu kwakwansoni tumona sa mu buna balombele luyalu, la préfecture. Tele lomba, date zo za tatu, twasa futa. Ninga ni mu kwekele, ka tâ ti, batambuli mpata, ni bu neti ba singasi. Ni mu kwekele mu autorisation ya ta bongo mazuzi. Timbangi, matondo. Tsombele ya turiri, autorisation ya turiri pour les trois dates. Donc, l'État congolais, par le biais de la préfecture de Brazzaville, wutugeni autorisation ya trois dates zo zazo, sono, mu kembesa mfumu Bitsua, mu buna kwa babansoni. E, babansoni mpe invité bena, ni luba luyalu, ni bo kwa babansoni invité bena, ni baka lenda batula. Date yeko, peleko tibuka tieko tia lumingu. Titasiri sikama sapele. Ka twatsonekene ku luyalu. Ni mu kela twenina. Matondo. Buna, bio ni bitini bie neto. Ku la préfecture na ku mairie ya Bakongo. Donc, tia lundi, mu tukwe tala wuma ya wugana. Atu sila titini tia tio. Buna batata na bamama, bo ni bu nzonzi bu tutariri mandanda ma tulanda. Mboko, beto ba amicalistes, si tazabeno ti, ka tusi France kila ka bangwala ko, ka beto beni tufweti sarila ngolo, bungu ti ngwala lendi baka, lendi lembo baka. Cotisation, ba amicalistes, dernier jour, dimanche prochain, dimanche le 5. Yo ni dernier jour yi tukanga bitini biabiansoni bitariri cotisation. Pamba ko organisation, tufweni bâ na ntangu yayingi. Au moins mbo tutabâ na 10 jours. Mbo tukutika biabiansoni bisiri. Buna dernier jour mu kutika mandanda matariri finance, cotisation, biabiansoni ni dimanche 5 juillet. Tamwangaseno nsangu beto babansoni, tasarileno ngolo, bungu ti musamu wo ka mbesa mbesa wuturiri. Buna batata na bamama, mu bukufi, zo ni nsangu zibele neto, diambu tababala, tabanza zo ni nsangu zibele neto, na tira kaka, batukina, seno mulemvo. Tutondele. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Eka, bo tulomba ku tilombo. Ya wila Matsoua ku Kongo. Bekubame. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale, Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi. Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi fwa za fwa, eh. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. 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 Bolo nzola mvila, mono muntu boloko, bolo nzola mvila, mono muntu boloko, eh. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Oh, Mbemba kendi kendi, tololo kiandi fuma ya ye, Mbemba kendi kendi, tololo kiandi fuma ye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Nkatu yeni yeko ku tilombo, kilombo yeko kwa beno. Mfumu. Nsayi. Yena makunku matata na bamama. Dibundu dia balongo nke. Balongo ti. Tiya. Tukubamane. Ngeta. Oh, zari mbongi biayika bise wosolo. Simba yaya simba. Zari mbongi zayika bise wosolo. Simba yaya simba. Zari mbongi zayika bise wosolo. Simba yaya simba. Mbongi zayika bise wosolo. Simba yaya simba. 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 wa. Wabeka, ngeri mulele. Wabeka, kaba mulele. Wabeka, luke mulele. Wabeka, kaka mulele wa. Wabeka, lubaku mulele. Wabeka, ngeri mulele. Balongo ti! Tiya! Kongolo zimbuka batata na bamama. Tutondele. Balongo ke! Dibundu dia balongo ke! Balongo ti! Tiya! Kubamane. Yeka, bitini tubele, tini twekenena. Bwabu, bo tuhana, sukwe mfumu, buno mfumu, nzonzi kwa be. Bunda balongo nke. Nkembo. Bundu ti. Tiya. Ngeta. Zena Malanda Mandebeka. Mwe Kwimba. Mwana Ndamba. Ntekolo Kawonga. Ntekolo Mbembe. Mu kumi dia mina, muna ngangu za Lemba, mu Amicale, kilongo kia Bitsua. Mu lusansu lweto, ntandu tia mvumbukulu, nkulukulu, ntomono, batata, bamama, bala. Mbote mbote zeno e. Kwambila kwambila dieno e. Yenge yenge kieno e. Ngeta tufiawukidi, twena ha mbongi e. Ha mbongi, wo bena luzabu, sansumuna bakuzi sansumuna. Bobo badingaka bazaba, bonga bakuzi bongaka. Mbongi ka yena mu bukuluntu ko, ka yena mu buleke ko. Kaka mbongi bakula. Ni dina tweti lomba kwa bayeto bonsono basi bwa dimbu, tabâ mu luwawanu lwa mbongi, eh? Kesa Nkenge. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Ingeta, ingeta, tafutiri musala kwa mfumu. Mwana kakanda ndombi, musamu na kimpata kia Katiopa, e mu zambula dikulu dieto, ingeta, ingeta, tafutiri musala kwa mfumu. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nge beni watambula salu kiami e yaya, mutima ku songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Telama wakakola mbanza yami e yaya, yena kwa mu bonga na mu masumu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nsema ko watambula kiandu kiami e yaya, welo la tia wasabisa mpeve yaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Nselwa kulwa twabisa nkangu wani e yaya, zonga na mu nungisa nkanu miani e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nselolo e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batindila mvita zawu e yaya. Mu luzolo lwa tata Mampungu, Mpungu Tulendo, lulombo lwa nsuka mu beto. Ni dina katukokesela kumi dia mina vava, bu yena ntwarisi eto. Buno ko beto babonsono twele kumi dia mina. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfoka. Mpeve ya kumi dia mina. Ka tutekelandi, ka tulandilandi, ka bonde bundelede. Wasingana tata Mampungu, Mpungu Tulendo. Busa busa bwasuka, magambu maziba ma mpumpu ti kasungama. Mbi na mbote ya kabana kwa mankulu mansoni, mbi ya diatuka, mbote ya temuka, mbote ya yala bwa yala nsanda, kwele fu kuvutukiri fu muna mfuka vutaka mani ko ngeta. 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 E nkasukulu. Etia. E mama wa ndombi e. E mama wa ndombi e. Kabinguleno mfumu Tiwa. E mama wa ndombi. Ya, ya, e. E mama wa ndombi e. Kabinguleno mfumu Tiwa. Oh, ndombe za kwa za ya wole. Ya, ya, e. Oh, ndombe za kwa za ya wole. Oh, ndombi za kuzi ya wole. Ya, ya, e. Oh, ndombi za kwa za ya wole. E mama wa ndombi. Ya, ya, e. E mama wa ndombi e. E mama wa ndombi. Ya, ya, e. E mama wa ndombi e. Oh, ndombe za kwa za telele. Ya, ya, e. Oh, ndombe za kwa za ya wole. Oh, ndombe za kwa za telele. Ya, ya, e. Oh, ndombe za kwa za ya wole. Oh, makesa makwa matelele. Ya, ya, e. Oh, keke za kwa za telele. E mama wa ndombi. Ya, ya, e. E mama wa ndombi. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Ngeta, tubakiri mboka zeto, matondo. Banlongo nke. Nkembo. Nkembo ti. Tiya. Ingeta. Mbili mbili makanda mbio. Mbio. Mafwa yi. Ayi. Kuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Ngayo, ngayo. Ngayo. Mama na bantu. Na tisanzo. Kole. Bantu. Kaka. Songo. Mona. Mona. Wa. Wa. Tala. Tala. Nungu. Ilemba. Songa. Ima kutieleka. Ngeta, ni kutieleka buyala, buyala. Sanda. Mvumbukulu nkulukulu ntomono nza ya mvimba? Ngeta. Mbangi tati neto mu nsi eto ya Kongo? Ngeta. Katiopa, mundele wakamba kuti l'Afrique est le berceau de l'humanité. Ni buna katela wo. Nza ku Katiopa ya yilamana. Ka beto ni tabutukila ku Katiopa. Mbo ka tabutukila mu Katiopa, nsi twabakula batêle ti Kongo nsilulu. Ambo ka nsilulu ni ze, kuna nsaku Mpanzu Nzinga. Lusansu lwa bandombi, ya kizunga kieto lwabutukila. Tuwisane? Ngeta. Ntoto nti wa nkaka wayiza bundana a Konko. Konko ke yo batêle tuka kuna Etiopa, Ngipiti, wo bwa nkama kuna. Bavutulu mwangana ntoto nti wa mukaka. Mundele wele kuna, kuna wele kuna, wele ndo, ndombi zina zele kuna, zele kuna. Ni zo zirikiri nza lumbu tia wuti. Ka bo bayôkele mayela ko bampana za nawu vula vula mamabi. Batekele ku ma ntwala, yaka ni kwe kambakase, ni kwe kambakane, ni kwe seka nsoba bo. Ka ngana ni bo ka tukwe tari. Katu. Wakunata ntinu. Ka wuta kukuma tala kafwatikila ku mambi nge kufwatika. Nkutu zoba. Tala bankaka zeto nkutu ya bafwanda babonga bia bana. Ka buta seni mayela. Lemba dia baneto, kimpasi, kikwimba bwelo ya baneto. Bia bingi bia baneto bia ngangu zene zi za temuka mu lakita lolo nga mu ntoto tio nkaka. Bazonzela ba Américains, nga bazonzele mpe na babisi Kongo na babansoni. Ngangu zo ko zamana kwenda. Nta bata ti Kongo, nti ngangu zo tomba tu, tomba. Wo malanda makuru wa koma yandi bonga babansoni. Mwa yandi bo ka kaba kasala nsilu za sila tata Mampungu. Tuna tumona tiena yindula. Tata Mampungu tele ti nge e mega yibunisa. Mboko nge muntu tele Mampungu katuka buzoba bwaku mene yibunisa. Mboko yandi diri ma yaka lendele. Ta diambu a? Ka ta lubukeno. Ka tusila mu ntangu ko tiri ko me kwa nzokele mu sikani. Tabundeno mpandu tazabeno nguria musamu. Bungu mutantu wa beto, no ta tukanga nzila yi tuvukila. Wuni mutantu wa beto. Ni yandi tufweti no sungamana. Bo tuleni mu katula ngati beto nzila ya baya mwasi. Tatulakana wa tuwayila, tata, tamona nsayi mona bantu, babansoni mutoto nsi wa mukaka. Diambu tokolo songa bele nkokela. Tasona mayela. Esclavage ya bâ muna ntangu mini. Colonisation yibele ko. Ka batele ti, babeno batele ti, lulendo na ngangu, ku mitoto mio, ya butukila, yala mu nza ya mvimba. Ka bawu batomo lo wazaba, ka wena wu bi bayala koko kinzenza. Ku bena kinzenza. Beno ta landa? Biziri mu esclavage. Beto tuka ku manima, bawu ni ku mantwari ko tubindi bi, sikoti, ku mitoto mia beto beni. Bo beto beni bu tuvukila ka tusandi batele basiri mu tika ti tikuyu. Yo ka lusambula ko to tikuyu kwa ti. Ngati, ngolo za beno, za dimina, bawu bayangama kwa. Bio bisikila ka ba kulumana bia lukanga nzila, nti luvutu sikila. Ni bia bawu lo kalanda bungu beno ka lusila na tima kwa. E kuna kwa lunata ba kululomo bakula, beno, ngati lo tikulu ka bungu luta zaba ku luta kwenda ko. Wuna nuliri. Kwa lwiri, hein? Esclavage, banene, babeka ko lubu, kiyeka colonisation. Bwabu tala tuka, wena bavutu kutu, karisa muna mayela, mayela. Nsangu tata, bu tuta mwa kwa ti. L'ordre mondial, tima tio kwa tata. Intelligence artificielle. Artificielle. Tebe na mayela. Bon, ku beto intelligence artificielle nta ndana tuna. Mamba meto tata watuhana. Ka tukona madingi mu dinga ko. Masangi meto tata watuhana mo. Ka tukona kuni masangi ma beni makwe, kuna. Ka ba masangi kuna bakwe ma, kuni, nta bata kuna ku artificielle. Ngombe zeto beto mambu za mamba zeto kuzi bawu zikeze na bantu bingi, tabi bayirika mbizi zakaka, ngati badia za balungila. Bikola biawu bitabi babutisa bio, ngati balungila ka beto, ku kuna babutisa. Beto mitoto beto ka midinga engrais chimique. Ka midinga NPK ko. Mais bawu ka kuna kavutu kuna kufwiri. Tabi kadinga bima kwisa ngati kabaka bikola, mbazi. Mais beto ka tala ku bata kutuna, beto pini mona ta kwenda. Ngombe zi bata sarila mu pétrole tadia. Ka nguria ngombe za bumpungu kozo. Mbizi mamba tene bwa makwala meka mpasi. Makwala me tuka tadia bata sala bawu. Ngolo zi tuka tadia zi ta sala bawu. Biabionso bi tuka tadia bi ta sala bawu. Beto ku Kongo twena nsatu ko taba na boîte de conserve. Ka tala bu tuka za dia. Anti tusila zo. Biabiansoni, bieto biansoni bina. Bu kwenda wo banda, wo bu sa bonga ndoba ku wele loba, mbizi zidia. Amba ka corne matu, corned-beef, ngombe zangana ko, nti bu tusila corned-beef. Ka tala bu ta sa, nkwe sumba corned-beef, mu ye mu lanta, itukiri ka sa kuma, nguria ngombe siri za, sisa. Wele dia ko. Tala no meki, ma bata yirika mu yirika. Bata fwila. Ka nsusu ni ko zi ko yende, zi ko sansa zo kani. Bakiri nsusu zaku ni ko zi kubutilaka, ha? Meki, wadia kwaku. Beto nsusu ni ko za dikila, yirika baba kwe, yirika. Kati, yirika tunyina. Ah, bantu. Ambe ni mio tufweti sila ngolo mu mbandu mwamu. Bawu mayela ma bata sa bungu basala na kani, tima ko, tia bata kwe sa mayela mo ngati beba. Mais beto batiri, neto, tia bata sukila ntima. Taleno la yes. Oh, vous êtes sous-développés, beto kati mu hana mayela ngati beno mondial. Comme ça, ma. Bo beka bâ na mayela mawu, beto ni yirika tuka yirika kata. Oh, kani ka yirika ni kata leno. Beto kati nungu bakisa. Oh, akasi tubika za yirika, oh, ka bu bâ ko. Miango beka kulu, tomo. Tomo tono yindula batata na bamama. Lemvweno. Ka révolution ako, ka titantu ako, ka timbiaku. Ka bakula ngatu wazaba ka nsanzila, ha? Bungu busa busa ka bwaku. Ale ni sambila ku ta sa kani, tima ko, ngolo bwani kwa zo. Ni sambila ka bita tula kani, wuma ko. Bungu lusambulu bakula babakulaka. Mio ka mita dukisa munwa ku fweti zaba, mita tuka na ku mita kwenda, na bika ku karisila. Lweno ko ni sambila. Kanga ni bo ka tata mbo ka ta diambu. Oswa, kora soma ti sona sauvé. Abwe. Nge ka luzaba. Mukunga wuta tanga mpe kuta ma wazaba ko. Wata sila timinu kuta zaba ko, ka nge sukina. Kani takana magambu. Tuwisane, eh? Yeta. Kanda ndombi wa sakumunu wa bie kutuka kuna bandu dia zingu. Lusakumunu lo tata obene, lubeti benta sila lo buzoba. Lemba dibele neto kwa yeka maye makufi. Monseigneur Ogwari sika bonga wele neto. Mu 1930 kwa basila lo timfuna, bule tomba tatika ko dia tombe. Timpeve tia beto mo takana, timfumu tia beto mu lemba takana. Bungu muntu ni muntu, ba mfumu tabe kata kota ku lemba. Ni ko kazibukila mikayulu, mikayulu miaku mizibukiri mu bakulu, ni ko tuma bu bote. Ka tala kwela mu longoka, bwe lendela. Bwe twarisila, kutokola tuma manako, bwe lendela mu tuma. Gatoro bunzenza wele kuzebi aro. Kaba kutetia tuma gatoro. Aye batika. Ambe toko zaba mitieno, toko zaba mbelo, toko zaba miami mia kata, diawu dio mu timpeve na mu tinsuni. Mu mana be zaba, bwe kaduka, bo zaba ka bwe twarisila. Tuwisane? Ka beto mina ka tuta ma mia zaba. Kani mpeve ka bakulukulu beto. Bakulukulu beto buna basiri bangu, bandi yo kwa baku. Bankaka za beto bata ti, tiari ti mbaka me malanda, o, bankaka bera kwe sembe ko. O, batata ka bera so, banu bata kwe sembe tiari ti mbaka. An tata dia beto, nkaka ya beto, mama ya beto, bakata tutumuka ntia mbandu kwenda kata sala. Ambe bamuyari bata tuma. Ka buna ko. Mu mvita biri biri kwe sambiri. Na mvita ziri nawu, na buna buri ni buna bana tina kimpeve tiawu. Mais bu beto toka na ki mpwanza ni basata ka nguria tiawu ko. Beto mpeve tia beto tabaka tuvuta ba nsinsa ko. Beto ta nata timpeve kia mbandu ya wi. Momo ta kondela babansoni beto bena mo ta kuna. Baba ko yiriki ngombe za mwatu, za bilongo. Beto ni nguria ngombe tukwe dukisi. Baba kwe yiriki bilongo, matu, bikola bibi bia bilongo. Beto dukisi nguria bikola. Bwizi tuka bwizila ko. Yandi bu kadukisa mata. Nge biriri kuna kati, matama nge ma ku kati. Bu tele ti, songele ba nlembo. Bu tama ka bu kubuka ko. Bu kangamene. Yandi ka kwenda buzitu. Yandi wakasikiriri. Wo bambi ti bayirikiri base ti, bu tutele kola tia kubuka ko babele ti kubukila. Kuna ka batele ti vutu bakana. Bo tu bakubula. Zo ni ngangu zena lemba. Tuwisane? Bawu ni hana balomba zolo beta tula. Nsangu tulongese na kimpeve kene ti tulombo bakila kani tima. Kani ndandu kani tima. Bungu salu sa kwa, sa wu kuta zaba ko. Ku bandi na luzabu, nsa bayoka mayela. Peleko nsa ku batungulila. Ka tata ka tusala bizo. Tala tuheni bimvwama bia ku nsamu teto. Buna tulukonde tuhana mayela. Tomo tino banga. Tata kuheni kwa yaka kwena mbizi ko. Kansa tuwele yawula. Peleko kwena mbizi ko kwena yaka ko. Buna tabeno na mayela, takala magambu. Mfumu Matsoua, bu kakotele, longokele mayela mana mamansoni. Longokele mayela ma ndombi, longokele mayela ma mundele. Bu kazebi tini biabiansoni, bizonza nzeka zonza, misala nzeka sala. Zulu longokele mpe na zulu yawu. Bu kayela longa ngati katuma wa mina mina wo. Ngati mpe katuma batela mina mpe mie, mina nzi ngati wawisana. Wele na tinsamu tio. Mfumu Matsoua ka tata kintwari kia bangunza musini. Yandi ku kwele kuna Mputu weta ti ami, levo ni Mfumu Kimbangu, bu ka tata kintwari kia bangunza. Mfumu Matsoua bu kele longa zulu ba kele batika kutela ti Amicale. Amicale mu zulu eto ni kintwari. Mbembo musi kwa yo. Yandi bu kele watela kwa mindele wele ta Amicale. Mfumu Kimbangu, bu katela kwa beto tela ti kintwari. Yandi wele zibula muzitu kuna ku bakangila wo. Beto bu ni bwana tuka wa, bwana, tazibuleno kwa kuyini mbambi. Nsangu centenaire yi, babingi ka bata ma zaba ko. Babingi ka bata ma bakula ko tiani ngana tibela. Salu tia Mfumu Matsoua, ka mbutukulu andi ako. Ka salu tia koka nani bungu dia kanda dia ndombi. Lubwete tela bangangu za koka nani. Mu bungu dia bandombi kazani kaka, kala kanda diandi ako. Bandombi bawonso. Ni kasa zibula nzila. Wati hana mbeka bonso nkayulu mu tambula mpasi nsoni na biabiansoni bungu dia kanda dio kayizi butukila santu tia yiza nani. Mundele buna kwa kwe timu ni kindombi. Ambe fukana, futu fukana babansoni bena bantu. Wele sala salu tio. Muzitu na zibuli. Bu kazibuli kuna, kasila wa kuti kokesela. Ni bana beka wakokesa, ni beto na beno mu mbandi yayi. Ka nta salu ta sala ka mu bia ngunza, bu nta bamba, bu nta sela. Nta salu ta sala, nta fwa di. Wa dia fwa, di. De Mfumu Matsoua, de Mfumu Kimbangu, de Mfumu Kimpa Vita, nta fwa di. Nge mpe wena na timbangi tia bungu mia bawu na mbandu, ya yoka bika kwa binsamu kwa bawu, yeka histoire. Ka beto ka ta histoire, ta bangula na mia mbandu ya wuyi. Ta mona ko zozo ka histoire ka ta saka ni tima ko, ka tupusa ko. Ni nzila ka tukwe diri mbobu nsana. Ni sambili kwe sambili tata ka koka ka ta diambu, nta tata di koka. Me ta landa. Ba chrétien bakwe kele ti Yezu, te lumbu tia wusi 2000 kati ngana. Mikelo ka bakwe kele. Beto mpe tukwe kele bata Matsoua, batata bawiri mana fwa, ka basila mu kumu mona ko. Ka mikelo kwa mpe tukwe kele, mbandu mpe ya beto. Tata mosi na yindula, bana batuta. Yumba. Tavumbukeno, tata wakana mpeve muna muntu, muntu. Mbandu, mbandu na misamu miandi. Nsamu na nsamu na tata. Ka tusila mpe baka na kumukwe nana na kukata yika sene na mayela. Mayela meso ma nkutu ta yika, na yika. Tata kena kaka na mikayu na bidimbu biabiansoni ko ku muntu mosi ko. Tadi ke dungisi. Eke ka kuhana yaka wu mugeni makaya, wu mugeni nzungu, wu mugeni tiya, wu mugeni mamba, wu mugeni, ngatu lukuzi vuka na mbongi ya singa. Buna na mana bana biabiansoni, ka luta ke kolo bantu ko. Ka tata tesi tabi lwe bundane, ngati ngolo zo ze vukane, luyende kuma twala bukaka mu songo. Abu bange kaka mu tanto kuti kukutela busa. Si lukunimba fasa kisa mukesi kwenda mu kabakane. Ka bu luba babingi, bakaka bakana na ngolo, ni babe kataka mabe kakuba kambila. Tuwisane, eh? Muna tazibukeno mu mpeve. Miamiansoni mu mpeve babakilaka ko. Ko na tima tene sa ko tala mpeve aku kena ya lwenga ko. Miamiansoni mu mpeve. Nsamu yirika mabanza, mabanza ni mpeve. Ka beto na bena mpeve tukelaka yituka ku zulu. Kani, mpeve yina ko. Mbo ka buta banza mpeve yina ko. Nsamu bwiri, bu nde ni yirikila mu nsamu. Mu kintwari, bu tulendi wa yirikila. Nga tia nunga. Tuwisane? Ngeta. Eka, zuri, ni bo kwa, ka tata Muzumpele ni kwa bantu babansoni ku nsi eto ya Kongo, eh. A mulemvo weno, lumputu ni bo kwa meka nzola ko na zonzala. Bu mwizi kutanu wana peno. Kaka tukitela ko ti lumputu lwebi, eh? Ngeta. Bazonza lumputu ka beto tweti mitieno mia nsi tukwe kele. Ni mu zulu beto bende fweti landila lusansu lweto. Mboko bo bena ngangu zo bo bebanguri, eh? Mazu ma banga ti bampe bewe. Tuwisane? Ngeta. Matondo mingi. Dibula balongo nke. Nkembo. Balongo ti. Tiya. Eka tuheni mbangululu yayo ya ntete mu Mangala. Kwe tata Kimokisi, tata nge beni, katubangulula kweto, buno batata bamama. Bambuta banengwa bolimbisa biso, batata bamama bolimbisa biso. Nazali bongo mbuta Tadia Ngebeni, musi Mbembe mwana Mbwala, ntekolo Mbembe, Kimokisi, awa na mbongela kwa tia zima na munda sema, kwa tia kumila mena. Bambuta banengwa, toyoki bongo Mfumu Malanda awuti koteya biso na oyo etali biso bayindo. Na oyo etali mabele na biso oyo tobengaka mikolo nyonso Katiopa l'Afrique. Mondele ye moko aloba yango, aloba yango na lopoto, l'Afrique est le berceau de l'humanité. Koloba te mokili ebandaka na kati ya l'Afrique. Biso bayindo ezali biso bato ya liboso oyo Tata Mokeli akelaka. Toyokaka bato na bato ndenge balobaka yango, towuta Egypte, Ethiopia, Egypte ti tomwangani, tokomi ti awa, ti bamosusu bamati na Poto. Mais kasi lelo, esika oyo mpenza Tata Mokeli atiaka nguya na ye, atiaka bomengo ebele, mais biso tozomona mpasi. Eza mpenza mpasi mingi mpo na biso. Botala ndenge baye oyo batie mayele ya mabe na liboso ya komonisaka bato mpasi. Wuta bayaka komona mabele na biso ya bayindo, bamemela biso mpasi ebele. Mpasi ebele, esclavagisme, colonisation. Ti lelo, bazoluka kaka mayele oyo mpenza ya kobotola oyo toza na yango ya motuya oyo Tata Mokeli apesaka na biso bayindo. Mais kasi eloko oyo ezwi zoba, yeba te mbwa akolia yango. Kasi tozala na mayele. Lelo, soki okweyisi, lobi sala mayele okweyisa lisusu te. Bambuta banengwa, tala mondele ndenge azomema biso na mayele na ye, oyo biso toza na yango posa te. Mabele na biso etonda bomengo. Lelo awa, ndunda, ata na nsima ya ndako, oloni kaka boye, ezobima, ezokola. Toza na mai, toza na matiti oyo soki tobokoli banyama, ezala bangombe, ezala bantaba, ezokola, ezolia matiti ya pamba oyo Tata Mokeli azobimisa. Mais bango kuna, bazamba ekoma ya kolona. Bambisi ekoma kokola na bakisu. Ni makambo oyo tokomi komona lelo. Biso awa toza kolia litwala ezowuta na Pointe-Noire. Mais kasi lelo, bango baye kozwa yango, bazomema na bamboka na bango. Bakomi kotindela biso bambisi oyo bazokolisa na bakisi. Toloba kaka ke bazosala na kosala. Tozomona bangolo, bambisi ebele oyo mpenza, yo moko ntango ozotala, kozoyeba ke oyo mpenza eza eloko ya malamu te mpo na kolia. Kasi biso tokoki koluka te tolia ngombe oyo batie na kati ya linzanza. Biso tozobenga yango ngombe, mais soki tolandi malamu, eza vrai mosuni te. Mpo bango na mayele na bango oyo bazobenga na lopoto intelligence artificielle, bazosala ngombe ya pétrole. Tala mayele ya ndenge wana mpo na kobebisa bato. Mais biso soki tolie biloko wana, mais tokokufa noki. Tozomona yango mpe, makono ya ndenge na ndenge, ndenge bato bazokufa. Mais soki biso tokufi ebele awa, mais bango bakosala nini? Bakozonga lisusu koya kobotola mabele na biso. Colonisation ezozonga lisusu, kasi na lolenge mosusu. Mais biso tozoyeba te, tofongola miso, bambuta banene. Moto na moto aza na molimo na kati na ye. Tata Mokeli atiaka molimo na moto na moto. Elakisi te yo moto, yo esika ozali, oza na molimo na kati na yo. Lokola okanisaka, yeba ke oza na molimo. Mais tosala nguya wana ya molimo wana, tosalela yango mpo na toyeba ndenge nini tokosala mpo na liboso na biso ezala malamu, mpo na biso bayindo totombwama. Bambuta banene, lelo ye mondele azosala manduki ya minene, mais biso tokokweyisa yango ndenge nini? Na molimo. Ye atie monduki na ye wana, yo obeleli kaka, olobi ke monduki wana ekosimba te. Soki ameki kobeta monduki wana, ekangami. To soki babeti yango, eya kokweya awa, ezongela bango moko. Ntango bazomeka wana, ezongeli bango moko. Bakobanga biso te? Bakobanga biso. Lemba ezalaki mayele ya motuya. Boyekoli oyo moyindo alaki koyekola na kala, mpo na yo ozala mokonzi, okonza bato, esengeli okota na lemba. Mpo oyo akoyekolaka, ye moto azalaka na mayele. Oyo atosaka, ye mpe moto akokambaka bato, mpo na bato mpe batosa ye. Soki oza na botosi te, bato mpe bakotosa yo te. Mayele wana, bango bayi babebisi. Bayaki koyiba yango kala mingi te, kaka na 1930, bayi koyiba biso lemba. Tozolela, o, Malanda Makua Koma, ye moto akendaka na abotolaka bokoko na biso nyonso, atekaka yango. Bambuta banengwa, oyo Tata Mokeli ye moko abongisi, ye moko apesi nguya na ye. Elembo oyo ye moko alobi te, oyo ezali ya bino. Yo moto, oya kobebisa, to oya koboma yango, yo oza nani liboso ya Tata Mokeli? Te. Wana ezali kaka kokitisa biso mpo na elikya esila biso. Mais kasi oyo ya Tata Mokeli ekufaka te. Kaka biso moko bato tokosala mayele mpo na ezongela biso, bambuta banengwa. Lelo Mfumu Matsoua, ni wana Mfumu Matsoua asosolaka, alobi te, likambo oyo, mpasi ya bayindo, nga esengeli nabunda etumba wana. Mais atali etumba wana nakobunda yango ndenge nini? Esengeli nayekola mayele na bango, nayekola nzinga na bango, mpo ntango bango bakoloba, nga esengeli nasosola oyo naza na yango, makanisi oyo naza na yango, nga mpe nabimisa yango na nzinga na bango, bango bayoka yango. Mfumu Kimbangu, ye alobi ntwari kia bangunza, bomoko na kati ya bangunza. Mfumu Matsoua, Amicale, alobi yango na lopoto, ezalaki kaka ndenge moko. Mpo bango mibale mpe babimaka kaka mpe na mbula moko mosala na bango. Ye ake na Poto, ake komona ndenge mondele azosala. Amoni mayele na bango. Atali mpasi oyo mondele azoya komonisa biso bayindo. Ye alobi te, bino bozokosa biso. Bino bozokosa biso. Ye mpe abimisi oyo azalaki na yango. mosala ya Mfumu Matsoua, asalaka yango na Amicale, na association Amicale. Ti bitumba wana, bakangi ye, batie ye na boloko, ye mpe azotika te. Ti, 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 mondele mpe aye komona te moto oyo mpenza aza na nguya makasi. Ata ke basalaki ke bakende na ye, babungisa ye, mais kasi mosala oyo ye asalaka, mosala wana nani esili te. Eza nani? Bambuta banengwa. Soki ye, mosala oyo akenda kobanda yango na Poto kuna, esengeli na ntango na biso ekita awa. Mosala oyo tata na yo abandi, mais yo okosala nini? Okoya kosilisa yango? Bamosusu tozoloba te, oh, batata na biso baya kosambela ndenge wana te, bakoko na biso baya kosambela ndenge wana te. Mais esengeli tososola, toyeba te, na ntango ya bakoko na biso, baya kosambela na kobombama. Soki baye kokuta bango, lokutu. Mais biso awa, tozwi lipanda, ata ke ya solosolo te, mais kasi ezali lelo tozosambela awa, tozomona bato bazoya kopekisa biso te. Mais esengeli tosalela mpenza kimolimo oyo ya solosolo, toloba makambo oyo ya solosolo, tososola makambo oyo ya solosolo. Tokoki kobanga lisusu te, tokoki kozonga lisusu nsima te. Bambuta banengwa, ni mosala oyo tozali na yango, mosala oyo Mfumu Matsoua asalaka, esika ye atikaka yango, biso tozwa, tomema yango liboso. Kasi tomona lisusu baninga mabe te, tobunda lisusu biso na biso te, kasi toyeba mosala oyo toza na yango, tomema yango liboso. Bambuta banengwa, bolimbisa biso.